Jak się podobało? 10 na 10. Dzień dobry widzowie, dawno was nie widziałem. Jesteśmy w hotelowym pokoju w Ludwik XVI w Katowicach, a właściwie w Chorzowie. Ale zaraz będziemy w Katowicach, ale póki tutaj jesteśmy, to wam coś pokażę. Turbo, wstałeś? No, wstał Turbo, ściany są z dykty i wszystko słychać nawet jak Turbo. I tyle, idziemy na śniadanko. Chciałem wam zakomunikować, że śniadanko to jest najważniejszy posiłek dnia, a deserek też jest ważny, bo lubię. To smacznie kawusi. Generalnie jest tutaj robota do zrobienia. Tutaj będzie robiona dokładnie robota, ale jest problem. I to nie z robotą, a z moim kciukiem, który spuchł, bo sobie przywaliłem kierownicą. Nie wiem co mu jest, może złamany, może nie złamany. Dowiem się dopiero po robocie. Bar spinów nie będę robił. Kierownicę dam radę trzymać, to będzie dobrze. Co? Pokazać wam widzowie jak na co będziemy tutaj skakać? No dobra, pokażę wam. Zaczniemy od wieży, która jest fajna, bo jest bardzo szeroka i wreszcie ma fajne schodki. To znaczy nie wreszcie, bo na dużych pokazach zawsze są fajne schodki, ale ta wieża to jest taka hybryda tych mniejszych pokazów i tych większych pokazów, zresztą tak samo jak Hopa, ale o tym zaraz. Mamy wieżę, która ma pewnie jest 6, może 6,5 metra, czyli nie jest zbyt wysoka, ale ma fajne sztywniutkie transition. Tutaj pochwalę Marcina Rota i całą ekipę montażową, montującą, składającą tą sferę sportu. Bo dwie sklejeczki, mega sztywno, mega szybko, mega fajnie. Tak się Marcin napracował, że tam dżemkę sobie robi. Bęki tutaj są, żeby chłopaki na motorach sobie mogli, wiecie, foot jump whipa, czy tam tapa zrobić po skoku. Hopa mobilna, która jest tutaj nie wiem po co. Musi się szamana zapytać, bo to jego pomysł. Tutaj poduszka, mała poduszka z nie takim małym przelotem. Kikerek 2,30, czyli w sumie nie za duży, a wręcz wydawał mi się mega mały jak tutaj przyjechałem, bo ostatnio ciągle latam 3-metrowe kikery. Lokalnie mamy już same 3-metrowe kikery. A tutaj te słynne poduszki, o których mówiłem podczas roof ride'u, że tyle pomaga, że jak walniesz poduchę, to się odbijasz od niej, spadasz na ziemię i tak umierasz. I co? No i... Rośnie. Co rośnie? Poduszka. Ty Przemek, ale przez spodnie to nie wejdzie. Jak się popiekli, to się nie. Teraz zaprezentuję wam, jak wy widzicie trening FMX-ów, a jak ja widzę trening FMX-ów. Tak? Powiedz widzowi, co się stało. Posłuchałem się Pawełka w Białce. I tak skończyłem. Giemza robi salto w kroksach i w tym, w pęczce. Dawaj, jako odpowiedzialny tutaj Nie, trener. właśnie to jest to, że nie, po pierwsze nie mogę. Tak nie robisz, pokaż. Dobra, ale tylko na wprost. Gdzie znaleźć to ciasto, które właśnie zjadłeś? Tutaj! Tyle radości mi zaprzy teraz. No bo zrobię pierwszego flipa na twardo. Oceniamy outfit pani operator. 10 na 10. Czarny. Nie no, brązowo też jest troszkę. 10 na 10 ja nowa bluza NS-a. To 11 na 10. Patrz, Duża jaka NS-a to jest... No to tak, widzicie to wy, a ja to widzę tak. Ja to widzę hałas, niezmierny hałas, krutny smród paliwa, To jest piękny smród, to jest piękny zapach. piękny zapach spalonego paliwa. Tak ja to widzę. A teraz zapraszam po ciasteczko. Na wstępie. Zajadamy. Standardowy śląski sernik. Mamy teraz ustawiony przelot dla dzieciaków, bo tutaj będą skakały dzieciaki ze szkółki. Anna, Tak. będziesz mi tak wnosiła rower? Nie. 9 lat. 9 lat, proszę Państwa, 9 lat. Ten słynny aktor z Hollywoodu, nie wiem czy znacie. Produkcja się nazywa... Nie możesz wiedzieć jaka jest dla mnie. No? Dziady też się zbierają, także idziemy skakać. Idziemy skakać na rowerach, ale nie wiem czy się ubieram. Idę skakać na rowerze, no. W rowerze będę skakał. Jak macie dylemat, czy ubierać ochraniacze, czy nie, bo z jakiegoś powodu albo się nie opłaca, bo nie ma czasu, albo coś tam, to zawsze ubierajcie,
no bo później się tego żałuje, także lepiej poświęcić te parę minut na ubranie ochraniaczy, niż później marudzić, że się ma rozwaloną nogę od pedała, albo kolanko, albo kosteczkę gdzieś tam stłuczoną, także tego. Ochraniacze ubieramy. No, jak włożę na tą łapę rękawiczkę, to już dzisiaj jej nie zdejmuję. Daję słowo. Siedź. Jakie mikro saltko, mini flipek na tym małym przelocie, ale docelowo będziemy mieli przelot ten, co jest ta linia taka na betonie, czyli 2 metry dalej. A to jest właśnie dla chłopaków, dla tego Odziego, 9-letni gość, wali sobie tutaj flipy, mega fajnie czuje rower, ogromny potencjał w nim widzę. No ale to też się bawimy na tym małym przelocie. Ej, śrymeczka taka mini mega spoko, dobrze było Maciek? Jak dla mnie robię to lepiej niż truje. Myślę o trikach, jakie mogę dzisiaj robić, nie robiąc bar spinu, bo przecież zwykle to bar spin to jest moja baza. Widzowie zresztą wiecie, nie? Bar spin to jest no jednak większość moich trików, a dzisiaj nie robię bar spinu. To był znak, że pora odsuwać poduszkę, bo się tam stało coś dziwnego. No, odsuwam poduszkę i już trenujemy nasz przelot. Światło zgasło, zaraz zaczynamy próbę jakąś. Tutaj na dole jest chłodno, są otwarte bramy, żeby motokrosy mogły skakać, a na górze mamy taką saunę po prostu, że się muszę rozebrać. Kolejności. No, wszystko już wiemy odnośnie nakładu, więc szybka przerwa obiadowa. Jest pojedzony mocno, także idziemy. Jeszcze poskaczemy coś, chwileczkę i... no i show. Ale łapa do góry, a teraz już muszę sobie zrobić. Zdejmuję bluzę i robię double flipa, bo to przyda się na pokazach i co, no i sobie zrobię, nie? No. Robię to w show i będzie git. Dawaj Marcina, on też wali. Fajna ta. Tak nie róbcie. Ładnie było? Ładnie, Dzięki, brawo, dzięki. ładnie. To jest ten ładny rower. Oktan, ład, szary kolor. Co by na to, żebym też miał taki kolor ramy? Polecam, Na to? polecam. Fajne jest. Zaraz zaczynamy pit party, ludzie już wchodzą powolutku sobie na arenę, złożymy 1 miliard podpisów. Na cycach za 50. Ale za gro czy bez? Nie no wiadomo, że to jeszcze drożej. Co? Też chcecie? Muszę się posilić jeszcze przed pokazem, ale na zdrowo tym razem, sałateczka, na szczęście z kurczakiem. Miałem spory dylemat, czy to jest kurczak czy serpeta, ale na szczęście kurczak. Adrenalina objawia się przyspieszonym biciem serca. Paweł Stachak, wielkiego zawodnik z Krakowa, którego zapewne wszyscy kojarzą, którzy chociaż troszkę interesują się sceną rowerową. Szalone kombinacje trików z bektrykami czy flipami, to jest właśnie jego żywo. Kochała scenę przez ekspertem w budowaną wzywach Paweł Stachak. Jest Petry z tym drugie zestaw elektroniczności nie środek tego. Pierwszy zawodnik masz wszystkich pokojowych. I nie zapomnijcie, że
młody zawodnik prosto z Polski. Zbrzeński. Twarda jest! Okręt cyklowy. Od wielkich czasu nie pan znał podwójny mecz raz jeszcze. Po robocie! Wygląda na to, że ludzie zadowoleni, ja zadowolony, udało się bezpiecznie wykonać swoją pracę. Proszę pana. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jak się podobało? Było super, do zobaczenia następnym razem. Cyk. Hej. Tak, Natalia Niedźwiedź niech się boi, bo tutaj jest następczyni twoja, także ty tam Natalia kuruj, bo miała tutaj Natalia z nami jeździć, nie jeździła, bo się pochorowała, bidna. Ochraniacze niech sobie przeskną, ja idę coś szybko zjeść. Je tylko i się je, czasem się coś pojeździ na rowerze. Jak się podobało? 10 na 10. O, Przemo tutaj na 2 etaty. Przemo, przed chwilą się pochwaliłem, że tak ciężko pracujesz na 2 etaty, ale no, są rzeczy ważne i ważniejsze. Tak jest. No i co widzowie, myślicie, że koniec pokazów i koniec roboty, a to jeszcze trzeba swoją normę zjeść, lekko nie jest. Potem jeszcze na after trzeba iść, potem jeszcze śniadanko trzeba zjeść, a no i jeszcze ekipa montażowa. No i tak, dobrze tutaj Bartek mówi, jeszcze trzeba rozebrać to wszystko, ale na szczęście od tego ten kolega nie występuje już w tym odcinku. Chciałem powiedzieć, że Tomek Krzemiński zachował się karygodnie. Na szczęście mam tutaj Przemka, dobrego chłopaka, który dobrze tutaj robi. 23:16. To najwyższa pora, żeby opuścić spodek, pożegnać się ze spodkiem i z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja mam teraz tydzień na wyleczenie kciuka i lecę do Hiszpanii. To by było na tyle.